Pini arni samai birta kethan ponji abang neli Jit Kramsa, lason non birta thepi lang ponsinang. APHLC amei aphu retired IAS J I Kathar ke amethang le keklem thek ta kali lapen bangphan le kepaklem thu pamelong ta kali, kerai pangtar chot pusi KATSSA amei aphu Semson Ingti pen arbok pon. Non kevangji MLA kilik ahut ke Congress pen alliance kedoji aphansi APHLC atum pen lamthe chepaklang pon. Bonsitame APHLC party aphan LAC kethom ke anghoi pinangji puta lamthe chepaklang ponthu. Volongkom Aji Irrigation Department along aron re pen kedo atum aphan tharle ponthu pame nangji pusi KATSSA amei aphu pen sodak pen pachini pon. Minis Gogoi ahem me kechuk hokwai cheplangdet. Non birta puthot angton pen lang ponsinang. Arkoi niphai 29 arni KATSSA amei aphu Semson Ingti pen amethang asai hem along pherangke amei kani pon. Labangso pherangke amei along KATSSA amei aphu Semson Ingti pen kaningje pon ateng ke Karbi Anglong along angtan pen kevang kepesi atum aphan ke aron re pen kedo atum ke tharle adangji pu pensi party dhorom lapen song alam chipupe pin pensi erset prungset pen chesong ponlo. Labangso kachesong sitame ahir kangtang rak ajok pensi Karbi Anglong chot kalisi Karbi Anglong pen angtan North East angkangpi along sitame chethang pluplo. Laso chethang plup ajok pensi non kevangji, laso chethang plup ajok pensi rat ameipi kepado pon along sitame Assam angkang along kedo khei barim atum an sitame nangchetongdun petji pusi alanglitum pen sitame chesik chedang pon bomlo. Bonsitame lapuson apor ahutsi APHLC tiripi amei aphu retired IAS J I Kathar abangke labangso amei along kepadundedetji aphansi alangli abangke rat chetai along pensi rat atum aphanta pachini pon thudetlo. Athe labangso amei labangke party dhorom lapen song alam aphan kali, labangke khei lapen longri kacharaikom aphansi labangso amei kedo ponji. Lapen labangso amei along pen sitame koson pensi kevang selang arni sitame ili khei lapen longri aphan kacharaikom thekji ma pusi labangso amei along ke chethan chibum ponji. Lapuson amei along pensi lapunat APHLC tiripi abangke lason amei along ke kedundedetji aphansi alangli ahin pen puthot pachini pon thuronglo. Lasi APHLC amei aphu tiripi IAS retired J I Kathar amethang le lahai asai keklem pon thek ta kali lapen bang aphan le paklem long ta kali, cherai krim amat thang mata klem thekthedet lason abangke chokche pusi KATSSA amei aphu Semson Ingti pen arbok pon. Lasi labangso longle phelang khei longri longpat lapen khei jok nangji. Bang parok kona keche aso atum abang ilitum Karbi atum arideng jitu patta dolor dolor sitame East West a Karbi Anglong along ke bang parok kona mana aso atum nangcherai thiplo, jakong horang pen aron epin ta dobor-idetlo, lapusonsi kadokave Karbi Anglong arat ta theklonglo je PGR, VGR alam tame. PGR, VGR along sitame bang ha Bihar, UP, Bihar pen kevang Bihari atumsi nangdokip. Uttar Borbil along sitame, VGR along sitame lake ha Bangladeshi pen kevang a Bengali, bang huri, ladak ilitum local along, dak ha mentu pen indigenous atum kali. Ladak kedo barim atum kali. Bangladesh pen kevang a Bengali atum, Bangladeshi pina. Lapen ha ladak PGR along kedo, angthin kethe kai mat Karbi atum areng kesodun nangver tame, ladak kedo barim atum kali. UP Bihar pen kevang, ha ladak dakai daro, monit kepathi la kadokave keklem, to pen ha ladak kedo un-e nangkekat nangkepachong atum. Pini Karbi Anglong alongsi lapuson adim kepik. Lapusi ha ladak sitame ilitum Karbi Anglong Autonomous Council aphan ta choningri abangke nangtum council ajakong pen eviction klemnon. Lapen ladak abangke Sixth Schedule apotsi ilitum tanung ta Karbi Anglong arlo abangke Sixth Schedule aron abangke longle phelang bang akhei aphan pi-un-e apotsi nanglitum Sixth Schedule aron chelangra. Lapen ilitum longle aron chelangra. Labangso ateng abangke patta anta me pipedet nangji. Lapen haladak anta kali voter rights sitame ingthan nangji, lake aron do. Pu akachisong along abangke pini nangkeklang pu abangke hala opposition party a leader, top leader atum angsi haladak je amuka amen ensi, amuka Litsong Rongphar, jitu longle phelang akachisong along abangke do-an a-Karbi atum ta dundetri, chingrumdundetri, chisongdetri pu alam nangkeklang abangke manghumen. Lasi alangliphan pu abangke nanglitum klem thekte klemoi, klemoi pusi ningkan ko-an ne opposition tame jitu regional party do nangji pusi Karbi atum ning kechethe, Karbi atum aphan kerap, kerai kerap do nangji pusi alanglitum aphan ning chethe pensi kadokave Karbi atum tame vote ta pibomlo. Sitame pini arni abang alanglitum aning abang achelar tha. Lasi non labangso alongle phelang kachesong abang ke non kethurmi a-ove atum, ove kimi atum si labangso ning isi do nangji pusi nelitum sitame ladak KATSSA asong klemvek sitame KATSSA amen ke LA hadak. Neli kaita aphi nangsi nelitum kachingri alongsi do. Sitame pini Karbi asar lamthe asonsi kopine achai ason ke rai krim ri noi. Chai ason rai krim ri non, nang methang ta klem thekthe, bang aphan ta peklem longle, lapuson abang ke non ke, non ove kimi kethur atum ke nang kroi krim. Tarik 2, non nangkeleji tarik 2 along, labangso longle phelang akachesong, rat achongmaipi pemanji pulo, je, Nijang Karbi Anglong along, la Phelangpi along, labangso amei along dun-ikdet rik pu alam abang angho pen chonplok. Pulo tangte longle phelang chesongri, longle phelang ke parok kona mana Bihari Bengali atum pedobom nang, hala lo mati. Lasi dak abang ke alanglitum lam kaningje abang ke matha peme nangji pulo. Dak abang ke ningduk meme. MLA kilik nangthek bokbom ajok pensi Karbi Anglong angkang along kedo prekjam rat chari atum pen semi labangso kilik along karjapdun pen kachepahaidun thekji aphansi sai semi klempon bomlo. Lapuson thakthak si APHLC party atum pen semi Congress pen pajirpoji mate alliance kedoji aphansi APHLC atum pen semi lamthe chepaklangponlo. Bonta APHLC party atum aphan Longthom LAC abangke nangpi nangji lapen ke labang Longthom LAC labangke Diphu, Bokajan lapen ke Amri LAC alongsi APHLC atum aphan ticket pipon nangji. Pipon nangji pusi APHLC TDP amaiphu retired IAS J I Kathar pen pherangke thengdu ningjepon. আমি এলায়েন্স কৰিবলৈহে ইয়াত ঠিক কৰিছোঁ। এলায়েন্স হ'ব আমাৰ, কিন্তু আমি, APHLC-এ কমেই তিনিটা কনষ্টিটুৱেঞ্চি আমাক কণ্টেষ্ট কৰিবলৈ দিব লাগে বুলি আমি ডিমাণ্ড কৰিছোঁ। তিনিটা কনষ্টিটুৱেঞ্চি, কাৰণ আমাৰ টটেল ছটা আছে। ছটাটো কংগ্ৰেছে লৈ লওক। সেইটো। ছটা নহয়, তিনিটাটো কংগ্ৰেছে লৈ লওক আৰু আমি তিনিটা লৈ লওঁ। ডিফুৰ পৰা মই কৰিম, আমৰিৰ পৰা বিক্ৰম হানছে হ'ব আৰু বোকাজানৰ পৰা চেমচন তেৰণ হ'ব। এইটো ফাৰ্ষ্টটো অট'নমাছ ষ্টেট, আমাৰ যিটো 244A মতে, কনষ্টিটিউশ্যন 244A মতে autonomous state establish কৰিব লাগে, সেইটো ফাৰ্ষ্ট থিং। আৰু ছিক্স শ্বিডিউল যিমান পাৱাৰ আছে, যিবিলাক পাৱাৰ হেৰাই গ'ল, সেইবিলাকো চব ৰিটাৰ্ণ কৰি আনিব লাগে। আৰু ছিক্স শ্বিডিউল মতে আমাৰ কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিল আৰু ডিমাচা অট'নমাছ কাউন্সিলটো চলাব লাগে। Langpher MAC constituency keparlopon angkang Phuloni Revenue Circle keparlopon Volongkom Aji Irrigation Department alongle along aron re pen kedo atum aphan ke tharlepon et nangji pu pen ajok pensi Karbi arat atum batai batai nangchesonglo. Labangso batai batai nangchesongdet pen aphi abangke kedamtang Arkoi niphai ingkoi arni abangke Volongkom Aji Irrigation Department alongle along ketharle saideng ponlo. Bonsitame labangso ketharle bom along sitame local MAC mate EM Madhuram Lek sitame chethurdun phlut pensi mondir hini aphan ke cheraidundetsi patharle pon longledetlo. Lapen ke labangso mondir along pen sitame arlo aron pen ketrek pon nangji kenangsot dolang. Lasi labang abangke, lasi labangso amondir along ke non hini thom si tharle pon pusi EM Madhuram Lekthe pensi pachini ponlo. Hini thom do labangso mondir ta arnam arnam kedo hem si bikok chot. Non hala Ram Thakur mondir puta hala dak ta avepinlo. Hala dak ta matro la arnam arnam ahem chotlo. Nanglitum lang theklongpo. Lapen ke Ram mondir along ta matro la arnam arnam ahem chotlo. Si alanglitum nangchoningri padolo je malomso apor nangpitha pusi nangpulo. Lasi la choklo nelitum chingvai pulo, lasi officer atum pen kadokave chingvai thusi labangke malomso nini nithom bak abangke nelitum apor nangpipo pusi alanglitum aphan nelitum pen alam ke pachini tang. Lanchot. Lasi labangso ketharle pon ke kechoklim kalilang, athe Karbi atum rit along me kekai pon le kecho kepalom bong asonsi labangso ketharle sitame palom pon bong asonsi nangbandetlo. Lasi labangso EM Madhuram Lekthe pen lamchak chechak pon prapjin pen labangso mondir kedo-an lapen ke ketharle le kedo-an sitame ketharle pon lapu pu lamchak chechak pon ateng pensi prapjin pen angton pen tharle pon nangji do-an ta tharle pon serak nangpu pusi KATSSA amei pu Samson Ingti pen sodak pen pachini pon. Athe Volongkom Aji along ketharle asai kedeng abangke mane hala ilitum Karbi atum le khiti kachoklem, inglong arit panpo, inglong arit me kekai le ke, me kechoche inglong arit, me kekai le inglong arit me kechoche palom tuk krei ason thaksi Volongkom Aji along irrigation department alongle along eviction mate katharli asai keklem abang ke hadak ke ingtheidang kali. Angton pen ketharli asai kedeng lake aron kechoklim kali pu abangsi kadokave a-Karbi Anglong arat lapen hadak methang, Langpher along, Volongkom Aji along arat atum ma setame aning ingsamsedet. Athe haladak me kechoche atalom do-o na. Inglong arit chotukiji pulote me kaichot pen me seklun nangji, me cho-et nangji, lalote kheti klem mepo, sok chonong mepo, nempo chonong mepo. Non abang ke haladak abang ke klemlo, klem ke klemlo, sitame kepalom dokok. Kepalom dokok pi apot ma rat atum neli la inglong arit me kekai pen, inglong arit me kechoche palom tuk krei pu kejong idam abang ke. Haladak eviction kurilo, eviction asai denglo, ba katharli asai denglo. Jitu department alongle, ko-an ma ladak kedo adon aphai kedo-an ketharli-et nangji abang tharliledet, tharlilelang. Lapen anparta kemanghu meme abang ke halak dak khei dhorom pangbar nangne, pangjok nangne pu adim along abang Langpher local a-EM lo. Akehai amen tung-ikdet nangkokpo Madhuram Lekthe. Asangho abang haladak keplak keplek asonsi dak abang thekdak, theklong ronglo. Sitame alangli abang ke pulo rat athengno vanglo, nithom an apor nangpitha. Latum kardom kardi nangji murti murjong aron pen, arpli phejosi terek lang pu apor kehang alangli masi rat along suntuk rat athengno alangli arjaplumsi kaningje. Rat aphan alangli lamchak ke-en lapen alanglisi adai keche-en. Hala non abang ke dhorom alam vangjuilo, khei alam vangjui meme. Alangli abang ke labangso a-risk abang adai abang che-en peme nang. Athe haladak akaprek aprek kardom kardi adhoromo ahem do. Assamese atum kardom kardi anim kirton ahem do. Lapen haladak Muslim atum, kachardom adim mosjid do. Lapen Christian atum kachardom adim church ahem do. Lapen haladak Karbi methang sojong Karbi atum karkli kaphejo nangji adim Rongker karkli adim ahem do. Sita Madhuram Lekthe alangli abang hala mathadamdedet. Ko lahai ke dhorom kali, halahai karkli kaphejo adim kali, asonsi mathai-ikok. Halahai kepatong an abang ke thang alam ave, sita la mondir humni kipriji ahut abang alangli methang kengkam nangchijor plut. Rat along alangli kengpak nangchibisi thalang ko alanglisi arjap thik. Athe ihum abang ke Bihari atum kardom adim, ihum abang ke Bengali atum kardom adim. Lasi Madhuram EM asangho aphan karju nangji, rat aphan kepeji nangji abang ke, nangli lapuson abang ke klemri, je khei charbo dut meme, dhorom aphan kangvai pen nangli arjapri. Nangli inut songjapo pote nangli haladak, nangli EM bek le putangte, methang a-Karbi jitu kardom kardi adim Rongker ta petong ritha. Church ahem ta petong ritha. Ba mosjid ahem ta petong ritha. Kirton Assamese atum kachardom, Assamese atum kachardom bek akirton ahem sitame petong ritha. La kardom kardi ahem an abang ke nithom abang ke apor pitha, latum aron ateng pen pachardom pachardi ra, latum aphan apor pisi nang pu abang si ningje rap pen nai. Bonta hala mosjid, church, Rongker ahem, kirton ahem, ketong abang ke alangli achehra ave. Sita la Bihari atum kardom adim lapen Bengali atum kardom adim abang ke alangli methang abang si arjap thip thalang. Sita hala amethang hadak kardom bek apujari atum abang ke arni sam ke petong on pu abang si alangtum klardak alam. Sitame nelitum anta hadak dunlo, neli methang ta chingki dunlo, labangso de EM aphan. Amatsi methang EM apotsi alangliphan aman apeng abang ke tangbo nang. Aman apeng pangbo nangne pusi nithom apor elo, nithom abang tame pini abangke hopta isi ni par tanglo. Irui rui ni par tanglo. Lasi alangliphan abangke non abangke alangliphan nongno van ingtungte. Seta me nangli lapuson abangke kengkam nangchijordunde. Rat akemang along ke. Halalo nelitum ponte lasi prapjin pen haladak kedo-an jitu aron re nelitum kepu abangke la mondir hom ni chot kalilang. Haladak irrigation along le along kedo atum do-olang anung arek. Halatum abangke stay order dopo, ya hatum ya patta dopo. Irrigation along le aron re pen kedo pule konat apatta si dak kevang la. Halabangso abangke nelitum rat kachinine. Lasi non nanglitum pherangke amei pen neli isi kachiningri kangtung, so dak pen kachiningri kangtung abangke, ladak abangke ingsamjin pen je Madhuram EM ahem ta puthot rat atum dampak pen chingvai dam jokplot pen puthot alangli haladak labangso asai abangke chepangthirdet abangke keme, athe labangso arit me kechoche abangke rit nongno kheti choklemno pusi nanglisi labangso me kechoche ajo-an ke charhipo pusi nanglisi adai nangchi-endun. Bokajan Sub Division keparlopon angkang Bokajan Police Station keparlopon Chandrapur Manish Gogoi ahem kedamtang Arkoi niphai 28 arni ajo porphai 10 ra minit 30 apor malom me kecho howai cheplangdetlo. Me kecho ahir kangtang rak ajok pensi labangso me kecho along pen semi cylinder bongni semi ingbopdun. Labangso hem me kecho pejokponji aphan semi fire brigade atum semi tongsekot pen adim klong an peledunlo. Bonsemi me kecho ahir kangtang rak ajok pensi labangso hem me kecho aphan pejokpon un-edetlo. Labangso hem me kecho pon along se rup tangka pen chenglok kenangsot Horm Hotel semi me kecho howai cheplangdun laplo. Bonsemi kopai kemesen ajok pensi labangso hem me kecho along semi monit atum areng hu kesudun abang avelang. Pini abirta abangke la-ansi kangton pon-iklo, lasi dome thame kardom.